Lok Sabha election, chini chongmari, abo chini no prarthi, Tipra Motha, IPFT, BJP ni prarthi, jut prarthi, chini kwcham Chief Minister, borom gwnang Biplab Deb ni, bono ekdom ekta laibuma swi kwplai khainai chini Golaghati kendro o, abo sini chwng tini kok salaikha. BJP ni netribrindo tai Tipra Motha ni netribrindo omo hai khe twi chwng kok salaikha, bahai khe chwng samung khairwi bwswng agwi ekta ekdom hai kwplai jate bui ma sanai jat Golaghati o omo hai khe kwplai khainai. Abo chwng tini achuklaikha, tini simi chwng para para nogo nogo thangwi chwng kok pinnai jotono vote rwbaidi BJP no, tamni khe chini Tiprasa ni hamkrai bagwi, rajyoni hamkrai bagwi jotono vote rw hinwi no chwng tini o kok chalaikha. Kha khaio jeta samani, jeta samani omo hai wngnai lukurok omo khe khaino ekta laibuma swnamwi kwplai khainai Golaghati. Tini bo jaga o tini o program thwngjakha? Abo Doirampara BC, Khumchak community hall o program khaijak leader tai BJP ni tini Golaghati mondol ni leader rok bai chwng tini kok chalaimani se. Kunu bisi tei kok chalaimaya. Tini BJP, chini Tipra Motha block committee tai mondol ni block committee omo kheno tai bo leader rok bai chwng kok chalaimani. Tini belai khe tongthokmani din, ebong o din chwng mohai wngnai hinwi uansukmaya. Chwng chini Tipra Motha tai BJP jot wngkha. O jot mungtwi chini Lok Sabha nirbachon, Lok Sabha nirbachon, o nirbachono chini Poschim Tripura ni prarthi 30 ta Bidhan Sabha ni prarthi wngkha chini kwcham Mukhyamantri tai rajyoni songsodni MP tai da bortoman Poschim Tripura prarthi chini borom gwnang Biplab Kumar Deb no twi chwng jutho tini kaisa Tipra Motha tei BJP jutho kaisa chwng committee bahai khe nirbachon porichalona khainai, bibhinno nirbachon twi jaga hapnai, obono twi kaisa committee wngkha, ebong chwng oro discuss khalaikha Tipra Motha tei BJP chwng Tipra Motha ni bibhinno YRS theke MDC ebong MLA khobjakha, tei BJP ni khobjakha, chini mondol ni in-charge theke suru kore, ebong jela ni bibhinno podadhikari rok, tai chini o mondol ni bibhinno podadhikari, tai chini oro kwcham bachanai, thanai bachanai Bidhan Sabha o, obo tongo uposthit, tai bibhinno chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta rok bai oro alochona khalikha Tipra Motha bai chwng sohomot poson wngkha, ebong sob somoboi committee discuss khalaiwi bibhinno jagao sokphaikha chwng kaham khai samung khlainani bagwi, abono twi chwng committee kaisa 11 jono twi committee kakha.